Adom nili Bisonat Karbi light beta than bang Somro Singh Ropi. Afrangsi nang litum ka do ifanta kardom nang bajer eklo. Pini nilitum Assam lapen Arunachal ahoyalong sido. Ladak nilitum kebang laki akaprek asaya jai mekpen kanilo. Nang litum aphan ningarong pen than pachini kangtung. Bisonat along rialong rong trokep sose Karbi atum dolo. Lapan cat kali labangso Bisonat along rialong prek jam akhei ta dopi. Labangso angbong pen ilitum Karbi akheyan cat kali Bisonat along rilong kedo kaprek akhei angbong pen pong si kibut mate chaveng kibut ke tek nei abangpu alangli bhoben rompi alangli Bisonat along ri Jomji Karbi arong Amerika reklo lasi kechengsi nangli phan nilitum Bisonat Karbi live aphan apor nang jipi apot kurbang thunang paje reklo lasi nilitum Bisonat Karbi live ahin panangli phan thangnat nang pi pajer pon moi pusitame manpeng asam den pen alangli phan Karbi pohoi pak pen karcho ponje panelitum kacesik pon do lasalang li phan Karbi pohoi pak pen karcho ponje panelitum chief editor tapen anparta alangli managing director Rajurong hangake phan apor tu kombo alang le khen lo Bisonat along rialong manpeng ke thenai mate nongnam chethang klong pongsi kibut theknai abang phulo alang li men bhoben rongpi tangte non alang li pen le thihek pen aki hai nang li chepachinik ka kardom nili men bhoben rongpi lapen dak nili rong jonji rongpi rong lapen nili pomen kalitang khelan rongpi lapen chubok teron pi an helo nili chepachini tangte non pongsi kibut theknai ilitum kaching hon apen man ke do bhoben rongpi aki hai aphan Bisonat Karbi live kelang ber kaching hon arada phan kapachini ji aphan pura kar chukang tong alam thela pekheno aki hai nangli labangso pongsi kibut lapan ke thek labangso ang deng anaka chepale nangli kopuson ke cheng pen kopuson akeng kan nang sijor pen sipini labangso ang deng anangli nang chepale eklo Bisonat Karbi live kelang kaching hon arada do ana phanangli pen pachinik ka laso thak je than pulote ili bihek pen kosom si li komantu si ke ot cheng lo ni laso instrument lake nilipota chepari polo nilipo si afrang budbom polo lase nilita nilipo nang tiar pilok pen nilita chepari dun bom si bud lapu charli dun bom lo lapen laso phi niltum laso afrang hakut bangke niltum bihek hut chainong lok sikiwi lasiala chainong kiwi hut nilitum la chainong kiwi jir podum an kadowe lapu pongsi si chat crazy niltum lapu pongsi lok sikibut lapen halasong bong bang krip phone la niltum chainong kiwi jir podum ang bong pen non la kachipare ver mate kairi le bangke kachethek long ke nili cholo ta halasong bong nili bihek pen kacharli la diploma bong la mate pongsia abangke kacharli dun mekali lasi ili lapu methang kabor i asam lun karju pen lapu kabor i pensi ili non asapso puseta nili lapu budbom lapen la sap budbom pensi nili la non anta non lapan program hilong ta nili dun bom lo lapen la kidun cheng bangke aprang la college dun pen college long lapu tesas life pen ni long kidun ala pen lun kanani ke hang tum jit pitum aprang sini li function long arni pan lo la function long isini dun pen ni asamis tum la bihu program pen ni long ta dun bom lo non pi bangke ni dum la son isia group sing si la north east mate puete India angkangan lo la invite dating pensini tum namanta laku nanini tum bom masih lasong apot hak lasong bong kinitum kethek mek kalibon sita mithang kachini ni pin pen si mithang si kachini bol i athema ka Charlie pame laso diploma ke en pame pen le la nili lapan nang dun kalia joini si ekdom kachesong ban mane lapu mithang kapor event si non la lapan tanili kethek dun apan
alang li rong pia ke hai ili tum bisonat kar be live ke lang mer kaching honara phan pachinik lo alang li professional training mate acheki na pin pen si alang li la bangso pong si ki put appear the long alang li keng kam misi hini pen ka chejor si pini akang tui ang deng an alang li ke che ban thek lo la alang li phan ke cheng sia bang ke nang li phan choro par pik lo nang li ili tum bisonat along ke dokar bi phanan chot kali somindara long ke dokar bi to ana phan nong me ke bana pot nang li phan thangdat nang pi pajir pon mobi posita me nang li phan choro par pik lo asi nang li phan karju thuk ang tung alam the bangke la poi khen lo nang li ili tum bisonat along rian chot kali ni li tum karju long nang ke thek dun long ateng ken north east an chot kali India angkang pi along prek jam along sita me nang li la bangso pong si kivut nang li phan ke hang pon to la si nang li kona long si nang li along ria long nang li la bangso pong si kivut peklang nun ik long lo la so alam the thi hek pen pachinik tha la bang ke non aprang kitching siben ke nitum la district basis la pen district pen la pu la asam basis long ke Kokrajhar pen chinglok ha sodia an asong bong la pen la pu Silchar Kasar Karimganjan la pu hala pu Bangladesh oi le asam bong ke nitum la roaming lo kai ke ma la pen asam en par puluti la north east itum la Kohima Arunachal la pen Sikkim Darjeeling anta dam lo la pen asam an par kaprek puluti hapu Gujarat UP la pen Rajasthan hoita dam lo la pen an par ke kaprek ades puluti Nepal hoita niltum apor pen hatum invite lo niltum ta la pu performance dam bom lo
tare ki jutsi aparman bisonar karbi live kelang kaching hona arar phan kapachini ji anparta aja semet ke pongsi kibut achiki ke en nom akimi owe kimi atuma phan kapachini ji phan pura pu rong pi ke hainang le phan karju kang tung alam thela poikheno pongsi nilitum ke thek the atuma phan ke la pongsi ke si check a beng ason si chinida mixture no sitami nalitum ke thek atuma phan mate jasemet ke la professional pongsi kibal tum han protan te nalitum la so outdoor ko anma la ke nalitum si chinik no wai phet pusitami la bangso pongsi long nilitum A sharp B sharp la puson do la pen ke high scale scale ta do high scale low optical high optical medium optical la puson do la si owe kimia tuma phan nangli kopi si puintung po mate nangli hin pen thetheni alang li tuma phan advice mate alang li tuma phan si kapachini alam the nangli hin pen pachini tha la ke non pongsi pulote pongsi ta isi instrument lo monta non ploma din ke non media din ke munita tum la kado ke ason instrument charlie bang dopik monta ko la pongsi amu bang munit charlie kom hek la pen sita non isi ador ke donai mane instrument lo la pongsi la pen la ka charlie atum ta kom hek a joine munit jong si isia profession en pulote la ta munit ringun asi jadi tuning ri bang ke litum kar bitunta la pongsi bang aning hang tum pulote charlie dundra isi mithang alai ba phan kaceparing dia atwar do la si jadi tuning ri bang ke la sonan blom la obi kimitum ta panen itum charlie dia ning hang pulote la alang litum han jogajog ra mate litum hanta isi ini bidi sore na arjuta koson penong tum ka charlie jima hala soa bidi bang sapson tum tanang thanun thekji apen koson pen ka charlie jini la pen la pongsi ta koson pen no kelong jini athema lata la keili non hem tiar lok poling le la kani pongsi mane instrument la tune pen ke jog ji pukali la si profession na tune kelong ji pulote la isi mesin instrument la mesena apong sili enang ji kasi hala sopong si konatong kelong jini pulote itum hanjong si arju pulote itum ta bidi sore si ni na tham thege apen la pong si pulote non puete monitum kachini la pong si instrument lo pu bon oi phak sada la tai si oina ason instrument son kesio ponoi gitar ponoi harmonium ponoi hala son la tai si instrument lo pon seta la bang kesi domestic ahormu mate lason while mane isi check pen sikatiar hormo joine si labang ke ane lason isi electrical instrument kali ladak athang electrical ba technical ahormu tawe taki munit si aning pen munthi pa me si scale pu music long isi scale pu hala so scale things bonai si non la isi si pong si katiar hala setiar de isi scale long ke ni kape wordam annotation kape rodam on ini podam den te ili langdam pulote lake la isia check bank podlu bonta la so size pulote non copy scale tong bonai nang jini po hala tum la katiar tum mun thi po lake sia pong si katiar nang di pulo la sila si pong si kera po hello labang ke salo sarigama pa pustala si pong silong pustala dagma si do erlo sarigama pa dhani sa ni dha pa ma ga re sa asam thak lo kasi scale tinta jong si ilitum ka cindam kangtung polote apong sita kaprek po athema harmonium sondra halada isi arit mate la gitar sondra ari ilong vedla ari kido et pokali la ke isi pong silong isi scale chodo asila son thak la kaprek scale kenang di polote la dak kaprek scale do et lo la C B flat A sharp G sharp G F sharp F E D sharp D la pen C sharp la kadowela ta dag do et lo isi kesio la mate la son harmonium long kan si notation kedoma
sob ladak pong sita do elu tang te nom nilitum labang so pini a sigjit pen chi hut chiput asaya jai mek nilitum kang ton ji ang deng anang le grok lo mate ki jut sik lo la si alang li phoben rong pi am so se alang li a prang kapa prang nun thek ja phan am so se akang tui ang hoi ka pelong nun thek ja phan nilitum rana malong hiu jumi hang lo la pen nilitum bisonat kar bi lai pa hin pen pusita menang li phan suri suri a kardom na pa jerik lo la pen ang li sai do suri ang bong pen pusita me nang li apor na ki pi pot nang li phan churu par pik lo nang li phan thang nat ta nang wan pi move la pena ja semet ke bisonat kar bi live ke langwer kaching honarat dona fanta chorupik lo nang litum apor ka chipi pen la bangso saya jai megalong nang litum ki cheng pen ki jut anang litum ke langa jok nang litum ka do we fanta choropar pik lo